penap di KPHLC. Hari Karbi Anglong le si pon Karbi atum chesong le jok le ta. Ta kali, ta Sanchongkai. Hemprek kehang ta ilitum akangthim nai akachesong pulo tangte Hemprek helo ilitum along. Ta halaso Hemprek abang ta, ne Hemprek van thekpo, ne Hemprek van thekpo. Anuttin ta la rat chari klem abangphu atum, amethang party jongjong le aphan Hemprek amen pen lok rat jongthuipo. Nangli election campaign kevanglo pulo tangte, nangli kechengsi election manifesto ke, nephan apahai non, ne Hemprek nangvanpipo. Tangte alangli alamthe ke lahelo, lasi asitin a political party, asitin atum ta labangso manifesto mandetsi pini Hemprek kachesong aphan penap 1000, penap 500, penap 500 anuttin chesong jama pini nangphere jodi state government ta pini ladak abangke itum aphan Karbi atum nangpavir tovarsi itum nangkrong. Karbi atum aphan ke chiripi asonsi non nangman bomlo. Adu nangchekom bomlo. Pini itum lang nangpure sarthe pangchong lang le chot kali. Ladak itum chini. Karbi Film Society along klem nangpu Chandra Dera kehai ta, alanglitum alongle ta, medi pata chot tan. Sitame alongle komat lo kedo ke, keche kebe susi non dothip. Hem chikimtip lang pon-ik tha. Sita ilitum jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari tuli lam rok tuli ram Ronghang ta Karbi kedi. Ronghang akur ke Karbi bo. Tangte pini people arte di nek theret ke. Lapen klem thekthe pulote pasuntuk nang keklem thek atum dolang. Lasi amut di abangke nangli pini APHLC atum noi, BJP atum noi, Congress te, ASDC atum noi kechok ke thepik, thepik, thepik. Penang atum pulo, song pen klempo. Song pen laso, song si klem le puko. Party pen klempo. Laso song si, laso party si klem puko. Dhorom pen klempo. Ka laso dhorom le lake bang, dhorom le phala puko. Pini Karbi pu chepathe nangpo pini abangke. Netum tribal Karbi along dunde puko. Karbi kalima ilitum. Aphrangsi hempi Karbi pu chechinidet aphi chejong nang komat pema chejong ilitum. Pini Doctor Numal Momin ke tribal kalimante. Tangte pini people Karbi Anglong district kimi Bokajan kaprek district nai pu hang rong ke. People pini nangpore Meghalaya, Mizoram people ahempi ke Bodoland, Khasiland. Tangho, kaprek kaprek ke Tripuraland tangho. Adim pekrep lo, itum ahem pisai selo, hem isi lo. Karbi pu kachipu nangji adim ta do, lapen itum inglong aso pu kachipu nangji adim ta do. Lasi athepi ke, kechokche ke hedi, songja si kechokche ke ta. Songja atum kechokche ajoine si pini amutpi abangke itum labangso deng nanglero. To dak, do-e pen ila ai rat chetongji ma laho, rat chetongji ma laho pu. Penang tangka mahal jongsi dore ration te, itum anso si jarmung chetong, ta mepiklo. Pini kachesong rat kacheter puke, pini Karbi akhei kachesong rat kacheter puke, mai pen tar seset ke nondet lang ke di. Nondet lang. Karbi pu chepathe pen. Pini Karbi atum kachesong ajoine pen pini hithi kulat angton ingkir kling inut ingpoi he. Kopi apotlo? Karbi si kachesong. Itum komat kangkir theklong lo itum. Lasi, laso ahemprek kehang abangke ilitum labangso PGR, VGR kachesong chunche tik abangke itum hemprek alam ta ningje nangne, kopi kachesong ta ningje nangne ilitum. Lapen, komatne dak council kachari abangphu atum jongsi, PGR, VGR eviction jongsi pachunche pulotangte alangphan Karbi si hok hedet nangji. Kaphere meme angkang thepik, kevir meme angkang thepik lo ilitum. Lasi, Seme nangchipilo ivi dotik netum nangte manthipji khei kangthim anglong. Rovepi mongvepi inghun ki-ik vang non nangrai komthipji ove ti along. Nangman patheverji rana mason ni. Chok, chok, chok. Te mo call kori de na. Non ta rat atum ke nangkhui lang non ta. Kechokche ke kaita songja atum kechokche. Penap jongsi labangso PGR VGR kachesong jongsi penap jongsi anuttin aparty atum pasan chomkhailo problem itum nahok ta. Chesong jampo, brat jampo, arjap jampo. Anuttin alongsi bar jampo. Anuttin arjap jampo. Rat aphan anuttin kethan kaprek pu. Pini Sixth Schedule alam kethan banghini bangkethom dotanglo. Hemprek kehang alam anuttin kehang kaprek dotanglo. Ta Hemprek ke isivet kenangji itum. Kechokche ke ilitum alongsi dovetlo kedamtang. Si jat punon ilitum amutpi abangke ilitum non patirpi pen lasi pulo. Song ta pathe nangnelo, dhorom ta pathe nangne, ilitum non kapathe nangji abangke Karbi. Karbi pu chepathe nang. Lalo pulo kapatusi ke laso achatai nanglo. Labangso achatai pen jongsi ilitum jongsi pathe thekthelang pulo tangte, ilitum kapatusi ke kevir. Arnisi apor nangleji ilitum. Non apor ke ilitum Karbi akur nangchetokdun kangtung, Karbi Anglong along longle phelang kenam kangtung aphan Karbi akur nangchetokdun kangtung dopiklang. Sita mo isi apor nangleji, ilitumsi keche akur chetongdun duk nanglerok. Pi apot ma? Keche akur chetong-un-e itum reng-un-edetpo. Keche akur chetong-un-e itum haihedetpo. Keche akur chetokte itum reng-un-edetpo pensi methang methang akur chelareji. Guwahati kedo along ke lapulo kente. Lasi labangso ipi Karbi achulang kipi kechan bro pi pusi hangkong ma pulo tangte, ilitum ke labangso Karbi Anglong jongsi kevir tanglo te itum ke chiklo longpi chiklo longso longle kedam thek kali ilitum ke. Mo aphi ke itum kithi nangji achatai ta chelongledet na. Mo aphi ke itum kithi nangji thiri anta itum avedet na. Pi apotlo Karbi atum la-an ke itum chinilo, kaprek akhei atum ke itum kaprek akhei de lupik pusi pita kaprek inglong aso atum ke bang ni rong je chipi nak asonsi manlo. Ta ladak Karbi Anglong, Karbi Lo Charli Asong along keklem atum ta arlo chipudak penang Lo Charli Asong atum do pado ning choi ne de kechokche lam ke chejong nangkokpo. Kechokche ke keja atum pen kaita halaso kachingrum kamukup ke chekoi seroi loksi pini kachingrum. Pini rong asar amei ta pini hini ni kethom thom dotanglo. Pini Lo Charli Asong Karbi Anglong asong na dopik tanglo. Amutpi ke isivet alam lo ke. Lasi ilitum non kapatirpi nangji abangke ilitum Karbi atum chiripi, chiripi ke harlong along ta vangthek, tovar along ta vangthek, nahok le echok aling ta vangthek chiripi ke. Halaso achiripi asonsi non e Karbi akhei along chimukup bomlo. Bokajan pen nangkom bomlo, Meghalaya pen nangkom bomlo, nahok pen nangkom bomlo. Lasi laso chiripi aphan ke thumpet ta areng chering-akji, thumpet ta chering-akji, phujok ta angkur chesakdet. Tangte itum pilo kemanai ke non Karbi atum ke cheter ame mana bono itum, cheter ame. Cheter ame keman pen labangso achiripi aphan itum pathivek nangpo itum non. Lasi labangso kachesong non PGR VGR atum jongsi chundetlo pulo tangte Hemprek kehang kachesong ta dolang itum non. Hemprek kehang chesong ta dolang jongsi chunche pulo tangte aphrang itum bihek hek ko arjulonglo. Diphu chalo tu pu hedi. Diphu chalo tu kali khulbang na Karbi Anglong pen. Chok hedi. Chok hedi tum. Kachesong angkung ko non ke itum songja aphan rat si pangrum nangpo. Songja aphan songja atum aphan ahokpet abangke songja atum si ahokpet ke rat si pangrum nangji. Senor ke parlin si klem nangkokpo, songja atum aphan si rat pangrum nangkokpo. Jongsi nanglitum chingrumre pulo tangte, nerong nanglutri pu pu nangkok ilitum lo. Pini nangli jonghe le nangli songja po man nangli jonghe le party ingtang nangli jonghe le nangli song tang putame pini non ilitum ason arat halabangso amei along kachetong ajoine si pini ke laso kehai chot. Central Committee pu chipulong chot. Lasi ilitum rat pensi labangso alam patir thipthip dei. Rat pen jongthiplo pulo tangte methang methang songja atum nangkroikre jokjirpo. Lasi rat aso pulo ke. Rat si kethelang pulo ke. Lasi ilitum non puta neli arji dingpiklo kachethan chimuna alam kachethan dopiklang. Karbi pu jongsi kacheparjulo bai thurpet nangpo. Ilitum nanglitum aphan jongsi kachesong kapabopji abidi komat jongsi klem pulo tangte, komat jongsi voa ke akelok pulo tangte rat atum ke akelok pulo nangne. Kipunai pilo voa ke aki-ik. Ilitum laso abang kachingsai rat ajakong kachepharang ma halaso abang itum kenangsot thithan itum do. Lasi kapadosi neli iji ralun neli.